Gyda diwedd tymor yn prysur agosau, roeddwn ni'n awyddus i'ch diweddaru chi drigolion Llambed ar cyffiniau ynghylch trefniadau'r brifysgol yn ystod yr wythnosau nesaf yma. Mae wedi bod yn dymor rhyfedd a dweud y lleia, ond gyda chefnogaeth y myfyrwyr a'r staff ar y campws, rydyn ni wedi llwyddo i ddarparu addysg mor gyflawn a phosibl un hys raddedigion ni a'n hôl raddedigion fel ei gilydd. A hoffwn ni dalu teyrnged un myfyrwyr ni yn Llambed. Mae nhw wedi bod yn ddisgybledig trwy gydol y tymor gan gadw at y canllawiau a sodwyd gan Lywodraeth Cymru. Mae'r brifysgol y tu hwnt o ddiolchgar iddyn nhw am eu cydweithrediad parod ac am y gefnogaeth arbennig y gafwyd hefyd o di'r staff a fi'n gweithio ar y campws ac o di undeb y myfyrwyr. Bu'n ymdrech werth chweil oherwydd hyd yn hyn ni chafwyd yr un achos positif o'r coronavirus ymhlith ein myfyrwyr yn Llambed. Ond fyddwn ni ddim yn eistedd ar ein rhwyfau, ddim o gwbl. Byddwn ni'n parhau gydweithio'n agos a'n corff o fyfyrwyr hyd at ddiwedd y tymor, gan ei hannog i gadw at y rheolau a sodwyd gan Lywodraeth Cymru bob amser. Byddwn ni hefyd yn annog y myfyrwyr hynny sy'n bwriadu dychwelyd adref dros wyliau'r Nadolig a sydd ddim yn dangos symptomau o'r feirws, i fanteisio ar y profion a fydd ar gael ar y campws rhwng diwedd Tachwedd a'r 8fed o Ragfyr. Mae'n bwysig ei bod yn cynllunio'n ofalus ar gyfer y daith tua thre, gan hefyd barhau gadw at ganllawiau mwyaf diweddar y Llywodraeth. Wedi'r cyfan, rydyn ni am weld pawb sy'n dymuno teithio adre ddiwedd tymor yn gallu gwneud hynny yn ddiogel, gan hefyd sicrhau diogelwch a lles eu teuluoedd a'i ffrindiau yn y pen draw. Yn yr un modd, byddwn yn trefnu bod y myfyrwyr yn dychwelyd i'r brifysgol mewn trefn benodol ym mis Ionawr, a thrwy hynny leihau'n sylweddol y risg o ddod â'r feirws i'r campws. Ydy, mae wedi bod yn hen dymor od i ni gyd, ond trwy gydweithio gofalus a chyda chefnogaeth partneriaid megis iechyd cyhoeddus Cymru, Bwrdd Iechyd Prifysgol Hywel Dda, Cyngor Sir Ceredigion a Chyngor Tre Llambed, rydyn ni wedi dod i ben a hi'n weddol. Boed i hynny barhau nawr tan ddiwedd y tymor, fel y gallwn ni gyd, yn fyfyrwyr, yn staff ac yn aelodau o'r gymuned leol, fwynhau'r Nadolig a'r gwyliau hir ddisgwyliedig sydd ar y gorwel.